туран күндү доҕоттор! Кэпсээбэтэх, кэпсэппэтэх ыраатта. Оттон бары бэйэҕит билэҕит, көрө-истэ сылдьаҕыт. Күн аайы буруо, күн аайы буруо хойдон иһэр, Өссө да хойдуу турдаҕа. 37 градуска абытай буолан футболката суох маннык олорорбун көҥүллээн. Дьэ доҕоттор, баара хайдах буолан эрэрий, хайдах буолабытый, тоҕо манныгый диэн ыйытыы баар буолуохтаах. Айылабыт кыайбыттарын таһаараллар дуу, Айыылар маннык гынаннар тугу ситиһэллэрий, төрүт икки атахтаах оҥороору гыннылар дуу диэн ыйытыктар киһи бэккиһиэх личикабар сотору-сотору киирэр. Ну кыратык уоскутан уҕарытан этиэм этэ мин судургу киһибин, көрбүөччү да ойуун да буотахпын. Ол эрэн аҕас мэйии дуу, уҥа мэйии дуу нууччалыыта эттэххэ һылыктаан һылыгыраан логически толкуйдаан көрдөххө диэн түмүктэри тус бэйэм санааларбын түмэммин бар дьон биллин, баҕар туһалаах буолуо. Арай оннук эбитэ дуу, маннык эбитэ дуу диэн Холбонуу сылдьар өйдөөх-санаалаах дьон сиэргэ көнөҕө төннүнэр диэн канал аатынан Хахалыга ананар диэн каналбыт кытары ааттаах. Тусутугар туһанын. Ити ини этэн туран дьэ доҕор, тус бэйэм ытык олоробун Таатта улууһугар Килбэйэ киинигэр Илис тардыбытым үбэ биир буолла. Ытыкка кэлэн төрдүм дойдум Таатта Чөркөөҕө Эттиэни аҕыйах хонуктааҕыта Чөркөөх музейыгар тимир уһаардыбыт. Муннааҕыкка эттэххэ Таатта улууһугар тимир уһаарыы аҥардыы сайдан эрэр. Аттынааҕы Чурапчы, Бүлүү бөлөх улуустартан улуустарга холоотоххо Ол эрэн кинилэр уустук бэйэ-бэйэбитин кытта аһаҕастык үллэстэн уопут этэргэ дылы уопут атастаһыытын түмүгэр 6 киилэттэн ордук ыраас тимири ылан эллээн Чөкө музейыгар бэлэхтээтибит. Ити бу айыҥҥы биир кыайыыбыт буолар. Вот. Уонна Оттон доҕоттор быыһык кэмҥэ олоробут биһиги. Бу состав Ноолуттан саҥардыы төрөөбүт оҕоттон оҕуон тоҕуһугар тиийэ сүүһүн ааспыт дьон да буоллун, ытык кырдьаҕастар да буоллуннар бары биир кэмҥэ олоробут. 2 биир сылга Онно кыратык өйдөөн, тохтоон көрүөххэйин эрэ. Хайдах харылыы тиийдибитий? Ээ, бары эйгилы эрдэ эппиттэригэр дылы бастаан эппиттэрин этиим эбитэ. Бастаан эрэ урут этэллэринэн дьэ улугуруу кэлиэ, үчүгэй олох буолуо Ол кэннэ дьон барыта иириэ диэн. Биир дьон барыта арыгы иһэр буолуо, биир эрэ киһи арыгы испэт буолуо. Ол киһини иирээки диэхтэрэ дьон барыта диэн. Эттэ уонна хаама кыһыылааҕа диэн өлбүт дьон уҥуоҕун көрөн ымсыырыаххыт диэн. Дьаадьаа тыллабата. Хаарын көҥҥө олорон ааспыт дьон уҥуоҕун көрө-көрө ымсыырыаххыт, ытыаххыт, соҥуоххут диэн. Дьэ итини кыратык тохтоон ааһар эбит буоллахха, дьон барыта иириэ диэҥҥэ сөбүлэһэбин. Дьон барыта иирбитэ. Бу төлөпүөн, интернет баар буолуоҕуттан киһи орто дойду олорорун курдук санаммат, виртуально олорор. Хаама куһаҕана диэн дьон иирэрэ бу кэлбитэ ровно бу оҕолорбут. сиэннэрбит, ыччаттарбыт орто дойдуга олорботтор ээ. Кинилэргэ суши, пицца, кола уонна вай-фай эрэ наада. Онтон туох да наада суох. Сүүйтэрэн эрэбит доҕоттор, куоттаран эрэбит ыччаттарбытын, куоттаран эрэбит көмүс оҕолорбутун бэйэбит дьэ буортулааммыт, бэйэбит дьэ кэнэҕэски кэскилбитин кэрдинэн эрэбит. Кэрдиммиппит ыраатта, сатаан тутар кыахпыт суох. Билигин хаҥарбат оҕо элбэх. Бу күһүн оскуолаҕа киирэр оҕо эрээри хаҥарбат. Ньух-ньаах эрэ диир. Кини кэпсэтэрэ түлүпүөн. Түлүпүөҥҥэ ыллаана көрөргө курдук сирэй-аһа харахтаах туохха да майгыннааҕа мультиктар онно бүппэттэр. Түмүгэ биир, бүппэт. Бара турар, бара турар, халҕана турар, халҕана турар. Уонна хомойуох иһин куһаҕан иһин өрө турар онно. Уонна ити мультиктары өйдөөн көрдөххө өстөһүү уонна абырааһын, үтүөнү оҥоруу диэн хайдах да суох. Сюжеттарыгар даҕаны төрүт оннук. Ол аата биһи ыччаттарбытыгар оннук подсознательном уровне биэс градуска 100 километрга оһоҕотоҕун атыы турар буоллаххына тыһыынчанан массыына ааһар буоллаҕына эйигин ким да ылбат. Оннук үөрэтэр. Дьэ онон Онон сүбэлиэм этэ. Дьэ куораттан дьэ дэриэбинэҕэ иччэ паалаха таҕыстаабыл оҕо-оҕо. Просто төлөпүөннэрэ хачыгыраччы быдьаалаҕын. Оҕонньор эрэ буолларгын, аҕа эрэ буолларгын, эһэ эрэ буолларгын, ээ ыалга биир куһаҕан киһи баар эбит буоллаҕына, ол эр киһи буолар ордук. Хачыгыраччы быдьаалаан. Билигин ээ ити кылы оҕо быһа хаамар буолуохтарыттан куораттан аймахтарбыт оҕолорун ыыталлар. Олортон илиибин уунабын, киирэн истэхпинэ төлөпүөннэрим маннык дьааһынатан биирдэ киллэрэбин. Онно биэрбэппин. Бииргэ ылыһыттыгым анныгар ааҕан баран утуйабыт. Оччо оҕо наһаа үчүгэйдик ынньанар, үчүгэйдик утуйар, түүл төһүүр, хайыыр. Кэм орто дойдуга баар. Онтон биэрбэккин, оҕо даабатын эрэ диэн төлөпүөнү биэрэн иһэн, өссө заряднигын холбуур, утуйан түүнүн оонньуур, оонньуу сытан утуйар. Ыныртаҕа излучение ылар, аны билэ-билэ билбэтэ, көрө-көрө көрбөтө буола бэйэм сылдьабыт. Онтон дьэ билигин бабат, дьэ билигин ол быраана искэҥ той тахыбытын кэннэ алдьархай дьэ һуу-һаа, дьон норуот абыраан, мөлүйүөнэ хаччы, бачча коронавирус эрдэҕинэ эйигин хайа да государство ылбат, эпэрээссийэ бараары маннык-маннык дьэ һуу-һаа уол биллэрии баа кэлиэ. Төрдөн наада, онньута ол. Дьэ төлөпүөнү былдьаалаан Төлөпүөнү былдьаалаакы кытта ардах буоллун, той буоллун, дьиэгэ мэниктииллэй, охсуһаллар, таһаллар, оҥоһоллор уонна тулуйбакка таһаайдар хааллар даҕаны бүттэ. 12 аччыктаан биирдэ кэлэллэр. Оҕо оонньуур, сүүрэр-көтөр, буруолаах быыһыгар, буруо быыһыгар сүүрэр-көтө сылдьар. Оннук буолуохтаах. Дьэ биирэ. Дьэ онтон тоҕо Биир эрэ киһи өйдөөх киһини итирик диэхтэрэй диэн этэр эбит буоллахха, кырдьыга этэр. Кырдьыга этэр, ол аата дьон силиитэ-майгыта уларыйан, үчүгэйи куһаҕаны араабат буолбут нэһилиэнньэ бу киһи кырдьыга этэрин көрөн Били холобура ханнык эрэ аҕа саастаах киһи этэрин истэҥҥин «Эй, бу коммунист, коммунистическай эйгэ улааппыт киһи, дьэ коммунистаан да хайдакини буолан дьэ инньэ гыныа, маннык гыныа» диэммин куолу өттүн баҕас бии сатыыбыт. Ол эрэн кини кырдьыга этэр. Оннук этэ, маннык буолар диэн. Аны һуох, аны ыллаана ол соҕотох коммуниһын көрөн туран кини көрдөҕүнэ дьон кини этэрин истибэт. Дьон бары наушниктаах, төлөпүөннээх, баршы тухынан аайбаттар, сүрэҕэ тохтоон өлөөрү сыттаххына хаһытаатахха ким да истибэт. Ону уже дэгилы сытыйаалым сытаҕын. Дэгилы бокоруолаах кэлэн силкылыахтара бу это был мой дед диэн инстаграмҥа да туохха да таһаарыахтара. Роста майгы дьонно. Роста оҕо саха оҕото. Саха оҕото түннэри баран эрэр. Итигэ саха театрын эмэһэбити көрдөрөбүт 50 градуска. Кырдьык, баар, баар. Ону билэ-билэ ол эрэйдээх ыалдьар үһү, ол эрэйдээх оннук үһү дии-дии сылдьабыт, сылдьыахпыт даҕаны. Оннооҕор буолуо билигин арааһынай туохтары көрө-көрөллөр барыта үтүктэллэр. Тохтотуохха наада, хааччахтыахха наада. Оччоҕуна эрэ биирдэ ыччаппытын быыһыыбыт. Билиҥҥи оҕолор аны үөрэҕи ылынара ынырык ыарахан. Урукку курдук бары манан бэскилээх, бары биир устуруойунан сылдьар эбит буоллахпытына, билигин былаана учуутал оҕону оройго үөрээннэ хуки үөрэ, төлөпүөнүн былдьаарын это моя собственность, я тебе не дам диир. Дьэ ону бары билэллэр. Учуутал эрдээтэ буруйа Ити хамнас ылаары оҕолору ханна эрэ аҕайым ити үөрэтэн дьиэбэ барбыт эрэ диэн сыһыаннаах учуутал өлбөөбүтэ ыраатта. Дьиэ кэргэҥҥэ бэрээдэк, чиҥ, ийэтэ аҕата оҕолор көрөллөрүгэр ыллаһаллар, этэргэ дылы бэйэ-бэйэлэрин убаастаһаллар, ытыктаһаллар, сибигинэһэн кэпсэтэллэр, ким да кимиэхэ хаһытаабат. Оҕо көрөн турдаҕына болкуоҥҥа пиибэ табахтыыр холобуру көрдөрбөт буоллаҕына оҕо сырдыкка иһиммит тардыа. Бэйэтин баҕа өттүнэн. Билбэтинэ даҕаны оннугу көрдүүр буолар. Онтон ол анараа ханнык эрэ эйгэ көтө сылдьар оҕону ылаҥҥын Сиргэ өйдөөн аала атах анньаах күөх от үрдүнэн сүүрэ сылдьар оҕолорго уктун даҕаны ол аҕа ситиһэр ээ ситиһэр тэҥҥэ оттоспутунан барар, тэҥҥэ үлэлээбитинэн барар уонна эһиил хайаан да кэлэбин диир, хайаан да аны сырдык дьиэкэ тардыспытынан барар. Ээ эһиги куһааттаргыт я не могу, я жирная, мин эмиһим бэт сатаан хамнана кыам суох диэн тохтообот ээ, имири анньыһар. Ол ыллай. Билим былаана итигылы эмис оҕо өлбөх. Үллэ маһатабыт, төлөпүөн туттарам ийэбит, бэйэбит күлэйдии барабыт. Ханна эмит эбээ-эһээ көрүө, эбээ-эһээ эрэйдээтэ сатыыр, онно сиэни харыстаан таптыыр эбээт буолан тыыппат. Ньуох диэтэ баар, ньаах диэтэ баар, ичэ тугуй диэн буолар, ол курдук бэйэ буортулаан иһэбит, буортулаан иһэбит, буортулаан иһэбит. Эмиэ этиҥ хош кыраалыахпыт, уонна буорту дойдуга ханнык дебиллары хаалларабытый? Хайдах курдук өйдөөх-санаалаах ыччаттары бэйэбит оннубутугар олордон хаалларабытый? Толкуйдаан. Онно өссө хааппакка үөһэттэн көрүөхпүт дии. Өскөтүн үөһээ аттыбыт эбит буоллахпытына көрөм оо көрүөм мин мин сиэним сылдьар хос сиэним көрөөн ол оо сылдьар оо дьэ өйдөөх иммит түрбүөнүн куһуон маһытаахтыыр эбит ыраатыы суохпут ол дьэ инньэ гынан даҕаны үөһээттэн дьаҕа кэлэр эбэтэр эбэтэр кини манна дууһатын ылаллар ылан баран уларыталлар атын угаллар инньэ гынан быдьаһык барыта тас гыннар эмиэ бүттэ ыччаты суох хаалаан аатын сүтэ хаалар орто дойдуга маннык киһи кэлэн барбыта ийэ суох буола хаалар ол аата биир саха икки саҕана сатаан оҥорбокко эрэ соҕотоҕун барда онно тохтуу ньоо Оттон дьэ бу баарда сыл аайы буолаллар, ол эрэн умайбыт сир иккистээн умайбат. Били картанан өйдөөн көрдөххө телефоҥҥа Play Market-ка Афис диэн үчүгэй баайы спутник баар. Спутнигынан баһаар төһө хайа диэки хаҕарыйбытын, тыала хайа диэкини, ардах төһө да түспэт дуу диэн барытын көрдөрөр үчүгэй баайы чаас-чаас аайы уларыйан иһэр. Афис диэн. Ону хачайданан көрүн, онно көрдөххүтүнэ көрүөххүт. Аан дойду барыта умайа турар. Бу биһи эрэ дэриэбинэ кытыыта буолбатах. Просто барыта умайа турар. Онно бу билигин көрбүппэр Россия аһаама улахан баһаардар саха сирэ буола тураллар. Ону һылыктаан көрдөхпүнэ кыратык эрэгэ ылы Киһиргээбиччэ буолбакка, кыаҕырбычча ыһылыктаан гыннахха бу үчүгэйгэ. Билигин, билигин былырыын да буолбутун курдук күһүммүт уһуоҕа олох ыттан ама. Алтынньы бүтүүтэ хаар түһэр да уохтуо. Онно эмиэ эрэйиллибити курдук өрдөөр 30 кыраадыһынан туруо, бирээмэ аһаҕас ыйга дылы. Дьэ уонна кыһынын дьэ кулун тутарга тиийэ бүөҕүнү тутаммын туруо. Иэстэйэн наада буолла. Аны туран хоту улуустарын тохтоло ардах, Халыма буоллун, Аллараа да буоллун барыта ардах, тохтообокко турар. Билигин икки ыллаата Верхоянскайга просто уот төгүрүйэн тыына-тыыннаах барыта өлбүтүн кэннэ эһиилгиттэн дьэй маар үүнэн куоҕа ыһан миэхтээх, тайах буоҕа үөрүү-көтүү буола булт-алт буола буолуохтаах. Иччи үчүгэй айылҕаҕа буолар. Киирдик айыылар бэйэлэрэ оҥорон иһэллэр. Тоҕо эрэ барытын үс бүлүүнү ыланнар биир күнү уоттаан испэттэр. Дьэ бука дьэ эрэйэбин эттиэ. Европа умайыа, ол баар буолуо дьэ. Тоҕо хайдах даҕаны саамай элбэх нэһилиэнньэ Европаҕа олорор. Ону бу 103 105 сылга дылы нэһилиэнньэ үс гыммыта биирэ суох буолуохтаах диэн. Инньэ гынан даҕаны ыланнар Росты Европаны үнтү тумнаан-тумнаан, буруолатан-буруолатан дьэ Ол тугу да гыммат, төлөпүөнү тутама, уойа аалыма сылдьар дьоннору атастабы үчүгэй аһарылыахтаах. Бу Канадаҕа аҕыйах хонуктааҕыта 54 градус биир күн, үс күн турбутугар 500 киһи өлбүт. Просто үрэхтэрэ олохтоон куйаабат буолан. Канада даҕаны халаа уот өйдөө дьигинэ. Киирдик ыраастаан иһэр. Ону эн өскөтүн сатаан алтыспат, иһэр диэни билбэт, оту-маһы татына сылдьар буоллаххына кандидаккын. Үс күммүтү биир иһигэр киллэрэллэр, число миэллэ. Причина көстүөҕэ. Билигин былаана эдэр оҕолор инсул буолаллара кистэлэҥ буолбатах. Вообще оҕолор урукку урукку кэмнэргэ кырдьаҕас киһи инсуллаабыт дии оо диэн билигин былаана эдэр ыччаттар инсуллууллар. Тиибик барытын ыла көрө сылдьаллар. Үөһээ дьэ төрүттэрин өскөтүн эн тускар охсуспат буоллахтарына, эйигин көмүскээбэт буоллахтарына эйигин ыла иһэллэр бүттэ. Иэйэхсит эрэ хаалаахтыыр өлүөххэ дылы. Иэйэхсит эрэйдээх эйигин ханна гыныай, туох баарынан көрүө-истиэ онон бүтэ эйигиттэн арыллааччы, арыллыыр арыллыыр иһэр иһэр, иннигин арыйар, иннигин арыйан иһиэхтээх эйигиттэн суох буолаалаайын мунаалаа. Өлгүмматтар оччоҕо. Онон доҕоттор билиитэ ылын. Аҕа итэҕэлин билиитэ, һиэр билиитэ, күн итэҕэлин билиитин ылыы. Ити киирбит бу бүгүҥҥү кэпсээнтэн үүтүн үүт үрдүнээҕи үрүмэтин халбыйын. Онтуката хаама сөп буолуоҕа. Онтон билигин ол спутнигынан көрдөххө Африка бүтүннүү умайа турар. Боруоста биир даҕаны километр суох, барыта умайа турар. Телевизорга туох да суох, радио туох да суох, туох да буолуоҕа. Онно Крымҥа сэрии да буола турар буоллаҕына ким да кэпсиэ суоҕа. Украина атаакалаабат сэрии буолан бүппүтэ да буолуо. Билбэппит. Тоҕо бу сахаларга эрэ аныыбын диэ бу каналы. Канал аата даҕаны сахаларга ананар дии. Биирдэ баран эттэххэ доҕоттор, айыылар сахалар. Туох баар таҥараны, туох баар ити буддизм, араанай мусульманство, иудейство иин диэни дьоннор айбыттара. Урукку хаһан эрэ олорон ааспыт дьоннор. Биһи иннибитин олоро сылдьыбыт дьон. Эттэ ону буоллаҕына суох киһиэхэ, киһиэхэ буолла, айыыга буолбатах. Киһиэхэ киһи аатын, чэ холобура Иисус Христос диэн киһини Боже помоги, Боже помоги. Онно эрэ быдан быдан үйэлээх бу киһини. Төрүт баара да биллибэт. Онтон бу сири, аан дойдуну планета Земля диэни күн баар, ый баар, космос баар, айыылар бааллар. Кинилэр айаллар барытын. Кинилэр маннык буоллун, кинилэр маннык хайыаххайын диэннэр дьэ мунньах боҕо, сүбэ боҕо, дьэ бэйэ-бэйэлэригэр кытта үлэ-хамнас боҕо Бурсуйда аҕылыы өйдөөн көрүн ээ, эн сахалыы саҥара сылдьар буоллаххына, ити кылы орто дойду үчүгэйдик сылдьыбыт, үчүгэйдик аатын ааттанар, сиэрдээхтик олорбут киһи буоллун даҕаны айылгы киирээнэ, тиксэҕин. Ол умайа турар күҥҥэ тиийэҕин. Ону өйдөө. Ону ырай, оннук маннык, оннук арааһынай религиялар тыллара хаалан хаалла. Божьи Кириэстэни охсон иһэбит, ыксаан, кимиэхэ да хайыырга буолбакка, ис-дьиҥэ онно хаамса сылдьаллар, барытын көрө-билэ сылдьаллар, ордук барытын истэ сылдьаллар, төһө ыараханын эйиэхэ билэллэр, төһө куһаҕан условия олороргун бары билэллэр, бары көрөллөр. Дьэ уонна бу киһи орто дойдуга хаама сылдьар киһи киһи эбит дуо, саха эбит дуо, хайыыр эбитий диэннэр эйиэхэ иннигэр, айыыһытын иннигэр арааны оһоллору, этэргэ дылы түбэлтэлэри иннигэр бэлэмнээн иитэн иһэллэр. Эн төрдүгүн, төрдүгүн онно үөһэ эн тускар охсуһа сылдьар кэмигэр аралдьытан бараннар. Элбэхтэ буолла. Ол иһин тоҕо эрэ биир эрэ халлаан буотаҕа. Тоҕо эрэ тоҕус, тоҕо эрэ 13, тоҕо эрэ сэттэ, тоҕо эрэ биэс, 45, 604, тыһыынча халлааҥҥа эйин диэн буолбат ээ. Баһа биллэр, таһымынан. Тохсус халлаан, бүттүн онтон. Дальше некуда, онно сиийдэххэ тиийэҕин. Онно аҕалыы толкуйдуурга үөрэнин, дьону быһата силис диэҥҥэ киирэҥҥит үөрэнин, онлайн курс баар. Олус борустуой, олус судургу. Киһи бэйэтин толкуйунан холкутук ырытар. Хайаан даҕаны ол ууруна уһурууга хайаан да маннык буолар, хайаан да маннык буолар, оччоҕо маннык буолар диэн хайаан да барытын билиэхтээххин. Оннук үөрэх инникитин киириэҕэ, оскуола оҕото таһаҕалаан. Ол наһаа үчүгэй буолуо этэ. Ничего, айыылары кытта тэҥҥэ хаамсаа дьол кэммит кэлэр оччоҕо. Ол эрэн киһи барытын өйдөөбөт. Онтон ол өйдөөбөтүн кини бэйэтэ өйдөөбөтүттэн кыһыйан, кыыһыран, өсөһөн, төттөрүтүн куһаҕан майгытын, харыйа майгытын таһааран, төттөрүтүн хаҥаран-иҥэрэн, үөҕэн-үтүрүйэн буоллар буоллаххына, ньамах буолаҕын. Дальше баабыттара сука. Ити кинигэ этэллэр, аа ити турукка киирбит киһи инник буолбатах, наһаа үчүгэй актриса, инник буолбат, просто бутай киһи билбэтинэ сатаан быһаарбат гына кутталлардаах буолуохтаах этэ, кини хокку баайдык боростуой баайдык киирдэ хайаата иһин диэн тип-тяп дииллэр. Дьону туох тиийэрэ кыаҕым суох. Маннык буолар, маннык буолар диэн хоруйдуур кыаҕым суох. Хоруйдуом да суоҕа. Аны итиннэ тэринэн этэр буоллахха, каждому свое. Ну ол, ол аата хайдах диин ыйытар түгэҥҥэр всему свое время. Хотя еще научили өс хоһоонно бааллар. Бүтэр ону токуйда. Абытай да абытай. Дьон өскөтүн бу баһаардар күүһүрэн этэҥҥэ дьиэ тиийэ кэлэр түгэнигэр дэриэбинэҕэ киирэр алдьархай буолар түгэнигэр дьэ билбэтим доҕоттор. Ону өскөтүн дьиэн-уотун суох буолан хаалар түгэнигэр туох айыыбар харабар диэн ытыыр-хоҥуур түгэммитигэр олох тугу да билбэппин. Хайдах оннук буолла, хайдах маннык буоларый, туох тоҕо манныгый диэн ыйытыы баар буоллаҕына толкуйдаан доҕоттор. Өскөтүн Тыһыынчанан киһи арыгы иһэр, биир эрэ киһи арыгы испэт буоллаҕына, эбэтэр тыһыынчанан киһи арыгы испэт, биир эрэ киһи бэйэтэ бэйэтин онно маҕаһыын инньэ сытар эбит буоллаҕына, талын, хайата ордугуй? Ол маҕаһыын инньэ сытааччыта таба этэр дуу, дьэ мин диэбит сахалар мааны таҥастаах, икки этээстээх дьиэлээх, крутой массыыналаах ээ мин этэрим сөп диир дуу. Хас биирдиигэ сөпкө этиэ. Ол гынан баран кини биир өттүн Дии, поэтому кэпсии олордохпуна сыыйа баайыллан түлүпүөнүм арахсан хаалла. Наһаалаан эрээн диэтилэр, быһыыта. Ол эрэн хаһан баҕарар сырдыкка тардыһар. Кырдьыга хайдах даҕаны киттиппэккин. Ыраас киһиэхэ кир сыстыбат диэн өс хоһооно Имиир ырааһы, ырдыгы, үчүгэйи, кырдьыгы эккирэтэр, ону этэр, ону тарҕатар. Буоллун даҕаны ньамахтаа ньамах күөлэ уларыйан, тиллэн, күөл да күөл, иннигитэ океан да буолуон сөп. Ыраас биирдэ бөҕө саҕа оһох, кус-хаас буоллаах, үрдүнэн тыынан оҕолоро сылдьыахтара, илимниэхтэрэ, андылыахтара, кустуохтара, ньамаҕара аалан, ытыйа аалан баран уол аалар чорбох буолабыт дуу. Эппиэтинэс улахан доҕоттор. Туматаһын күһүн көстүөҕэ, туох ханныга. Бу баһаардар имиир уурайбаттар. Бу баһаардар хаар түһэ тылыттан иһин буолара буолуо. Ол эрэн бу умайбыт сир эһиил иһин умайбат. Этэргэ кырата сэттэ сыл, уонча сыл, сүүрбэччэ да сыл турдаҕына таах турар. Онон бу тус бэйэм толкуйдуурбунан бастаан саха сирин ыраастыыра үчүгэй, олус үчүгэй. Быһылы тулуйуохпут, нэһиилэми тулуйуохпут, тоҕо саха эрэ киэҥ. Ол эрэн эн олорор дьиэн атта өскөтүн барыта өҥ буоллаҕына туох баара кэлиэй, кыратык күөдьүйэ-күөдьүйэ умуллуо буолла. Онно биһиги бэйэбит саха буолан туран киһилии айыылартан ааттаһан, ардахта көрдөөн, дьэдьэммит хатан эрэр, үрдүк айыылар күн-ый буолун ардахта аҕалан мэник уоту умулларын диэн 100 киһиттэн 90 киһитэ инньэ диир буоллаҕына кэлэн түһүөҕэ, сөп буолуо диэххэ дылы түһүөҕэ. Онтон дьэ кыһаллан-мүһэллэн, хантан эрэ эргитэн-урбатан, дьэ дьонум эрэйдээхтик утаттылар, дьэ сир-дойду хатар буолла диэн ардах аҕалбытын пахай, кып-кыратык таммалаата, буочка аҥаара эрэ буолла, кэҕэ иһилин аҕардаатылар, аата сүрүн дии-дии үөҕэ сылдьар буоллаххына дьэ төһө баҕарар микроволновка угаллар Угаллар. Дьэ ол онно биир буочка түспүт үһү, биһиэхэ биэдэрэ эрэ буолла дии-дии төттөрүтүн айыылары куолулуу олорор буоллаххына кэһэтиэхтэрэ. Буолан баран лаппа кэһэтиэхтэрэ. Тоҕо диэ, тоҕо диэххинэ кинилэр сатаабаттара олох тугу барыта аһыыллар, тугу барытын баһылыыллар тугу барытын оҥорбуттара. Биһиги орто дойдуга дылы 114 эрэ сыл кэлэн олоробут. Ити аҕам уһаабыта. Бу биирдэ эрэ бүттэ уонна. Бүттүн. Бачча кэм ааста, бачча хаалла, бачча кэм ааста, бачча эрэ хаалла, бачча эрэ хаалла, бачча эрэ хаалла, эбэтэр бачча хаалла дуу. Ону бэйэҥ оҥороҕун. Толкуйдааҥҥын, санааҕын уларытаҥҥын, киһилии сиэрдээх өттүгэр тутуһаҥҥын, үрдүк чиэки оннук туора тахха ама дьэ көнөтүк күүс көнөтүк үүнэн тахха туруохтааххын. Ол оннугу иһитиһин доҕоттор. Оннук буоларга дьулуһун. Толкуйдаан, айыылартан ааттаһын. Айыылар тугу барытын истэллэр, тугу барытын көрөллөр, тугу барытын билэллэр. Инникигин дьылҕаҕын да уларыталлар, инникигин хайдах курдук ыарахан кэмнэр кэлэн туралларын уҕарытан, хаҕарытан, эргитэн-урбатан, куһаҕан үчүгэй бу өттүнэн өтөн таһаарара 10 төгүл өлбөҕүнэн кэлэрин курдук оҥорон таһаараллар. Барыта атыыллар. Оннук дьэ чин Орто дойдуга бу тэҥҥэ иллэһэ сылдьар, тэҥҥэ хаамса сылдьар туох баар дойду кини наһаалаары гынным быһыылаах, төлөпүөнүм кистээн барда. Бу иннинэ тоҕо эрэ лабаҥхалыырым үрдүнэн барбат этэ даҕаны соһутта. Чэгиэн буолун, сиэрдээх буолун, саха буолан сандаарыйын.